Подержись чуть-чуть ещё, подержись. Ну а где эти показоны, ё-моё? Всё, подержись, пожалуйста, чуть-чуть. Парни, а где эти показоны? Давайте быстрее, сейчас она уже рухнет, блин.